français, on a qui ma misère. Voici le coin de boue où dormait mon front fier. Voici ma vie à moi rassemblée en poussière. Ɛeslama-nwen, dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer, amek i twalam 32 iseggasen ɣef tmettant n urgaz n lḥerma, argaz n tmusni, Kateb Yasin? D win d-yenǧren abrid deg waṭas n yeḥricen, ama n tsekla, ama n umezgun, ama n tzzayrit, ama n tmaziɣt. Wagi lwaǧeb fell-aneɣ ad s-nerr tajmilt ass-agi. Ad twalim d akken tella aṭas n temzikniyin i d-yellan ɣef tudert-is, ɣef leqdic-ines, ɣef ayen d-yeǧǧa. Diɣen imdukal-is, teẓram d akken Kateb Yasin était intimement lié akked Dda Ɛli, Mass Ɛli Zaɛmum, fell-as yeɛfu, yerḥem, Isyaxem aussi. Yal yiwen ahat s uḥric-ines, yal yiwen s leqdic-ines. Acu ten-id-yesduklen d Lezzayer, d tagrawla n tmurt n Lezzayer. Ad ten-yerḥem Rebbi yakk. Nniɣ-d ass-agi d timziken dagi deg uxxam n yidles, nuɣal-d daɣen ɣef ayen yura Kateb Yasin, ayen uran fell-as. Dɣa twalim d yiwet n tektabt n Isyaxem, tusma i d-yuɣalen ɣef les œuvres d'Isyaxem, ad twalim d akken yura-d d tamedyazt, donc un poème ɣef Kateb Yasin et une œuvre artistique, donc ɣef Kateb Yasin. Wigi, am Kateb, am aṭas n yimusnawen n temnaḍt n Lezzayer, d wid yuklalen leqder, d wid yuklalen, d wid ur ttmettaten ara, xaṭer ayen d-yeǧǧan ad yeqqim i lebda. Dɣa nextar-d d akken la comédie musicale n Si Muḥend U Mḥend d yiwen leqdic igerrzen mliḥ mliḥ, i yessula uxxam n umezgun Kateb Yasin, akked yiwet n terbaɛt n yilmeẓyen inaẓuren ara d-snimreɣ mliḥ mliḥ. Wid yellan s deffir la comédie-agi, wid yellan daxel, nextar-d akken ad tt-id-nexdem azekka deg uxxam i irefden isem-is, xaṭer la comédie musicale-agi d ṣṣeḥ d tajmilt i Si Muḥend U Mḥend. Mais par le biais de l'hommage-agi, c'est un hommage à tous les hommes de culture, à toutes les femmes de culture i d-yeǧǧan i tmurt n Lezzayer, i iqedcen ɣef tmurt n Lezzayer, i iḥemmlen, i irefden tamurt n Lezzayer d tegrawla n tmurt n Lezzayer. Donc, ncallah ad tilim di ttiɛad yid-neɣ, ad neṭleb s ṛṛeḥma i yimdanen yecban wigi, i yirgazen yecban wigi. Ncallah daɣen ad ɣ-d-yesdukkel, idles yesdukkul-aɣ-d, amezruy yesdukkul-aɣ-d, aql-aɣ, donc ad yili usfuggel n le déclenchement de la guerre de libération nationale, tagrawla n tmurt-nneɣ, dɣa dans le sillage-agi ad ikemmel leqdic ɣef tejmilt yakk i ccuhada, ad ten-yerḥem Rebbi, tajmilt i twacult n tegrawla. Ala dɣa dagi lwilaya n Tizi Uzzu, qui a payé un prix fort, la wilaya 3, à l'instar de toutes les wilayas, nniɣ-d la wilaya 3 qui compte neuf colonels, qui compte acḥal n yimdanen i iruḥen, i isebblen tudert-nsen ɣef tmurt n Lezzayer. Ncallah ad tilim yid-neɣ di ttiɛad. Tanemmirt.